Dzień dobry, kochani. Właśnie stwierdziłam, że powiem wam coś na temat YouTube i TikToka. Stwierdziłam, że paru ludzi właśnie obgaduje, że to jest patologia, że to jest nienormalnie i dawno temu mówili, że to jest patologia i teraz właśnie te ludzie robią TikToka. Także tych ludzi bardzo pozdrawiam i właśnie wam powiem tak. To jest normalne, to jest to, że kochacie to, co robicie, a poza tym nie jest to ani zdrada, ani szukanie faceta, ani szukania miłości. To jest to, że lubicie robić to, co kochacie. Tańczyć, gotować, śpiewać, nie wiem, to, co kochacie, to, co robicie na YouTube. Nie szukania miłości, nie wiem kto, ale nie ja. Nie szukanie faceta, nie ja. Ale ja na pewno nie. Poza tym YouTube a TikTok to nie jest patologia. To jest normalne, że ludzie, które mają czas, to robią to, co kochają. A jeżeli ktoś myśli albo myślał, że to jest patologia, tak patologia jest to, że on nie ma coś w porządku w głowie. A poza tym, żeby oceniać jakieś właśnie social media, to musi ten człowiek od tych social media coś wiedzieć lub od tego człowieka coś wiedzieć, żeby oceniać lub człowieka lub te social media. Także, kochani, róbcie to, co kochacie i nie słuchajcie ludzi, to co o was gadają, bo na to trzeba mać dowody. Życzę wam miłego dnia i powodzenia i pozytywnej energii i tym, co nie rozumie, że co to znaczy, podejście do życia, trochę rozumu. Tak jest. Pozdrawiam serdecznie, dziękuję za wszystkie lajki, subskrypcje, komentarze i pozdrawiam moich kolegów, które mi pomagają wspieranie live'a i niech się im darzy i do zobaczenia next time. Bye bye, kochani.